Hai khapangni lukosong norongno kha kasangni sibai yaparoine ani langmani kokthai YouTube channel lamsago norongno tini ang gangla sikon kaimani phunungnai o borsa kalo bahai ke gangla sikon kainai rang khoksa ajeman haidinai leinai hingke oke gangla sikon kaimani borsa kalo kusuk jagao ke hano pomti sawinai o hano pomti sawinai abo gangla sikon kaimani tui jate jamaya jaitake ma kayo tui jamai ke thui thango borsa kala onjare belai kisa kutu kosto khlaina nango ani gangla thaipai jak hai khot tini hatio khagui phalnai abora lalai balai ke thaipai tongha yang tomo baidi nang no gangla gangla odia gangla ukaro naidi thai bezang ko thai lalai balai ke thai beza gangla kufur jaita kufur no khaya abo kosom jaita angke khao baksa monoi chokrai thanga ungkara tini abo hati batlangnai abo ke net bai rulia wani senga bai khlaimani uso kotorma rok hai uso ko thaibai yang rogo tongo orok oke nang no talatoi phunungmani oke gutai thaibai ja oke sakatoi nuka buar barpai ja antai robot bathai borsa kalo ke gangla ni dam tongo udia gangla keji 60 টাকা থেকে 80 টাকা phali mano jodi nong abno kahangge jot noklai tisa ufang no mothangai mano ge kabang kaima ke kabang bazar hati kari nai rang kabang aje mano ora thaibai to kusugo gangla sikon kainai rang puja aje mano sa ane o 4 sikon chawa saptao 4 kg rok mano ke hati otlangai khoksa su pocket kharos rok lengo orok joto odia gangla bang tini gangla no hati otlangnai gangla wate khabai ka
Oke pias suka sugui kormoi tangka o tai janan anglia khibir hachine ba go thaisa mulai beser hapai ja kotor kaisa asal kufur zaita furza gangla khakpai kha baltin pungtuti maka amna ta hadi watrang nai tagi kaisa tango kaisa tango kaisa hadi watrang Kapang ni logo songno kha kasang ni sibai ya parai nai norong ang bai paithak jora ani video nai man bangai norong belai hambai jotana khumka hambai